말만 하지 말고. 3 pemain timnas Indonesia U23 resmi dicoret dari daftar 23 nama yang dipanggil untuk mentas di Piala AFF U23 2023 setelah tak kunjung hadir di pemusatan latihan. Ketiga pemain tersebut yakni Rizky Ridho Persija Jakarta, Zaki Ashraf PSM Makassar, dan Adi Satrio PSIS Semarang. Pencoretan ketiga pemain di atas dikonfirmasi oleh Ketua Badan Tim Nasional, BTN Indonesia, Sumarji. Dia mengatakan Adi Satrio terpaksa batal membela Timnas Indonesia U23 di Piala AFF U23 2023 karena mengalami sakit tifus. Sebagai pengganti, Shin Tae-yong memanggil kiper FC Bekasi, Nuri Agus. Sementara itu, Rizky Ridho yang diduga tidak dilepas oleh pelatih Persija Jakarta, Thomas Doll, juga dicoret. Rizky Ridho diganti oleh Muhammad Kanu dari Persis Solo. Adapun, Zaki Ashraf juga dikabarkan tak dilepas oleh pelatih PSM Makassar, Bernardo Tavares. Dia digantikan oleh Haikal Al-Hafiz dari PSIS Semarang. Jadi, Zaki gantinya Haikal, Rizky Ridho gantinya Kanu dari Persis Solo. Kalau Adi kan sakit tifus, dia gantinya Nuri dari Bekasi FC, kata Sumarji kepada. Di sisi lain, Sumarji mengucapkan terima kasih kepada semua pihak klub yang sudah memberikan izin kepada pemainnya untuk memperkuat Timnas Indonesia U23. Sebab, tak semua klub rela untuk melepaskan pemain andalannya. Sampaikan ucapan terima kasih kepada owner klub, pelatih, dan dirtek yang sudah melepas pemain ke Timnas Indonesia U23, ucap ketua BTN itu. Lebih lanjut, Sumarji menyebut Timnas Indonesia U23 sudah berangkat ke Thailand, Senin tanggal 14 Agustus tahun 2023 pukul 9.30 waktu Indonesia Barat. Dia memastikan 23 pemain terbaru yang dipanggil Shin Tae-yong semuanya sudah siap tampil di Piala AFF U23 2023. Semuanya sudah siap, berangkat jam 9.30 waktu Indonesia Barat hari ini, imbuh Sumarji. Berikut 3 pengganti pemain Timnas Indonesia U23 yang resmi dicoret. 1. Nuri Agus, FC Bekasi, Adi Satrio. 2. Muhammad Kanu, Persis Solo, Rizky Ridho. 3. Haikal Al-Hafiz, PSIS Semarang, Zaki Ashraf. Berikut daftar 23 pemain Timnas Indonesia U23 untuk Piala AFF U23 2023. 1. Amiruddin Bagas Kava, Barito Putra. 2. Nuri Agus, FC Bekasi. 3. Arhan Fikri, Arema FC. 4. Kadek Arel, Bali United. 5. Muhammad Ragil, Bayangkara Presisi FC. 6. Komang Teguh, Borneo FC. 7. Jim Kelly, Persik Kediri. 8. Titan Agung, Bayangkara FC. 9. Dava Fasya, Borneo FC. 10. Salim Akbar, Madura United. 11. Hernando Ari, Persebaya Surabaya. 12. Beckham Putra, Persib Bandung. 13. Robby Darwis, Persib Bandung. 14. Frankie Nisa, Persikabo 1973. 15. Muhammad Ferrari, Persija Jakarta. 16. Muhammad Kanu, Persis Solo. 17. Rifki Dwi, Persita Tangerang. 18. Haikal Al-Hafiz, PSIS Semarang. 19. Irfan Jauhari, Persis Solo. 20. Ramadan Sananta, Persis Solo. 21. Abdul Rahman, Rans Nusantara. 22. Esal Sahrul, Persita Tangerang. 23. Alveandra Dewangga, PSIS Semarang.